Banyak yang tanya, kapan sih AC harus dicuci? Jawabannya, idealnya setiap 3-4 bulan sekali. Tapi ini tergantung juga dari kondisi rumah kamu. Pertama, rumah di pinggir jalan, lebih banyak debu, cuci tiap 2 bulan. Kedua, ada hewan peliharaan, bulu cepat menumpuk, cuci lebih rutin. Ketiga, ada bayi atau lansia, udara bersih, prioritas utama. Keempat, rumah jarang dipakai AC-nya, bisa 6 bulan sekali. Kalau terlalu lama nggak dicuci, dingin berkurang, listrik boros, AC bisa cepat rusak. Cuci rutin sama dengan AC lebih awet, udara lebih sehat.